Morena, morena. It's great to see you guys today. Okay, so we're at our offices, He Whānau Manaaki or Tararua offices in Parerua. All right, and we're going to do this song here. Now, this song here, you guys can do this song as a poi. So you can turn your poi to the music, all right? Because I normally do this song for a poi, and it's called Hoki Hoki. So we're going to go over the words, all right? Okay? So you have to repeat after me. You ready? Hoki Hoki. Tonu mai. Te wairua. O te tau. Kei te awhi, Reinga. Ki tēnei, kiri e. And then at the end of it, see how it's got red writing? We go, tahi, rua, toru, wha, hi. Okay? Right, ready, here we go. Hoki, hoki, toru, wha. Hoki, hoki, tonu mai, te wairua o te tau, kei te awhi reinga, ki tēnei ki e. Should we do it again? Ano? Okay, ready? Here we go. Okay. Hoki, hoki, toru, wha. Hoki, hoki, tonu mai, te wairua o te tau, kei te awhi reinga, ki tēnei ki e. Ki tēnei ki tahi rua toru wha. Alright. Ka kite anō. Ka kite anō Lou.